Onse Jeschicht schildat de Piljareis von een Poat von plautdietsche Mennoniten en Nuad-, Meddel- un Sied-Amerika. Onse Jeschicht Numma 94. Ditmol noch mea von waut daut MCC nich es, un wuaderch soo väle Ooltkolonia un Sommafelda daut en de 1950a Joaren mol soo oppjefot haben, aus wan daut MCC eene Jemeent ooda eene Konferenz von Jemeenten es. En A. A. Wiens sienem Berecht äwa woo hee siene Unjasäkjungen bie de Sommafelda un Ooltkolonia en Chihuahua 1954 jefungen haft, doa rät hee uk noch doavon, daut de Sommafelda Famieljes, woone äare Kjinja en de School schekjen, wua een kanadischa Schoolliera unjarecht, un uk doa Gottesdeenst fläajen, wua de Hoffnungsauer Jemeent äare Prädjasch de gottesdeenstliche Vesaumlungen bedeenen, dee haben domols daut Velangen jehaut, sikj entwäda bie Rosario ooda dicht bie Tus von de Almeidas äarem Launt waut to kjeepen un sikj doa bowen auntosiedlen, om von däm Kaumf met de Sommafelda Leidaschoft wajch to komen un em Fräden, een bätret Schoolwäsen un een jeistlich läwendjeret Jemeentenläwen enrechten to kjennen. Wiens jleewd, dise Lied sull jeholpen woaren, äa ieejnet Flekj Siedlungslaunt to kjeepen, om doahan äwatosiedlen un dan an daut doa halpen to doonen. Hee schluach aum Enj von sienen Berecht väa, daut maun dise Sach doa aum weinichsten noch noda unjasäkjen sull. Opp disem Väaschlach han es een Harry A. Martins von Kansas no Mexiko hanjeschekjt worden, om dise Sach doa noda to unjasäkjen. Un uk om de Mennoniten äare auljemeene Loag en Chihuahua to unjasäkjen. Un aum 1. Juli 1954 schreef Martins eenen langen Berecht aun de Board of Missions, Board of Christian Service un General Conference Headquarters en Newton, Kansas. Sien Berecht konzentrieed hauptsächlich aun, woo hee daut mank de Sommafelda opp de Santa Clara Siedlunk jefungen haud, waut fa Endrekje hee jekjräajen haud bie de Sommafelda Grupp von de 11 Famieljes, woone daut Velangen hauden, een bätret Schoolwäsen entwekjlen to kjennen un een jeistlich läwendjeret Jemeentenwäsen to haben, un doawäajen feelden, daut see doatoo ut äare Sommafelda Omjäwunk ruttrakjen sullen. Harry A. Martins finjt daut ieeschtens mol soo, daut mank de 11 Famieljes, woone väajejäft haben, daut see Poat sennen wellen aun soo een Program entwekjlen, veleicht twee ooda dree Poa Ehelied sent, dee daut nich sea iernst meenen doamet. Oba waut hee von de aundre acht ooda näajen Famieljes sajcht, daut well ekj hia kort toopjefot wadajäwen. Latstet Mol haud wie aunjefongen doavon to räden, woo Harry A. Martins von Kansas mank de Sommafelda opp de Santa Clara Siedlunk 11 Famieljes äa Velangen unjasäkjt, sikj von de Santa Clara Kolonisten to trannen un opp eenem separaten Flekj Siedlungslaunt auntosiedlen, om von dän Konflikt met de Sommafelda Jemeent loostokomen un em Fräden läwen to kjennen. Harry A. Martins sajcht en sienem Berecht von dise 11 Sommafelda Famieljes, daut see aul sea lang daut Velangen jehaut haben to eenem bätren Schoolwäsen un uk to eenem jeistlich läwendjeren Kjoakjen- ooda Jemeentenprogram komen to kjennen. Hee sajcht, dise Lied muchten sikj aul Joaren von de Santa Clara Kolonisten trannen un opp eenem separaten Flekj Siedlungslaunt aunsiedlen, om von däm Konflikt met de Sommafelda Ooms un von de Kolonisten wajch to komen. Un daut, soo aus see bat soo wiet doamet jeholpen worden sent, an bloos en eene Loag vesat haft, wua see emma mea soo feelen, aus wan see noa nich hanjehieren. Nich mank de Sommafelda Kolonisten en äare Jemeent un uk nich en de Hoffnungsauer Konferenzjemeent. See feelen soo, aus wan see soo onplaunmässich, aus see von MCC un Konferenzoabeida jeholpen worden sent, von beides nich een läwendjet Poat sennen kjennen. Aus wan see kjeene werkjliche Pläne moaken kjennen fa äare Nokomen, äare Schoolbildunk un jeistliche un kulturelle Ertrakjunk. Martins sajcht dan wieda, dise Grupp Sommafelda jleewen, waut see en Werkjlichkjeit brucken, Daut es eene Jeläajenheit, en eene niee Omjäwunk wonen to kjennen, wua see met aule Nobasch jeistliche Jemeenschoft fläajen kjennen un wua see een stoakjet, aktiewet School- un Kjoakjenprogram entwekjlen kjennen. Martens sajcht wieda, daut, soo aus hee dise Sach sitt, dan sull de Auljemeene Konferenz, ooda General Conference, wan see werkjlich mank de Chihuahua Mennoniten eene Mission haben wellen, wan see doamank werkjlich eenen Unjascheet moaken wellen, dan sullen see an een poa, daut heet dise Grupp, dise 11 Famieljes, een poa fähje un zielbewusste Leidasch hanschekjen, woone nich mol wellich wieren, met dise zielbewusste Elren toop opp de Santa Clara Siedlunk un met de Hoffnungsauer Jlieda en Cuauhtémoc toop eenen langfristjen Plon uttooabeiden, oba uk langfristich Poat to woaren von äare Jemeenschoft un dan met an toop dän jemoakten Plon derchtofieren. Un Prädja David Friesen, woona domols noch een Schooljung wia, dee haft aul dise Sachen domols metbeläft un hee bestädicht, daut dit onjefäa soo es. Daut Harry A. Martens domols opp de Santa Clara Siedlunk jewast es un daut hee doa met dise Persoonen toop väl äwa äa Velangen, eene separate Siedlunk auntosiedlen un een ieejnet School- un Jemeentenläwen, een räajeret School- un Jemeentenläwen auntofangen, jerät haft. Doavon es oba doch nuscht jeworden. Veleicht doawäajen nich, wiels dise 11 Buares sikj nich eenich wieren doarenn, wuahan see äwasiedeln wullen. Harry A. Martens sajcht en sienem Berecht wieda: Ekj feel perseenlich oba nich, daut wie dise Lied sullen halpen, doatoo eene niee Siedlunk auntolajen. Dan dise Lied äa Aunlijen es mea een jeisteljet un nich soo sea een wirtschofteljet. Un wiels daut soo es, sull wie an en ieeschta Lienje halpen, bäta bekaunt to woaren met woo wie, de General Conference ooda de Auljemeene Konferenz, de christliche Ertrakjunk en Schoolen un Kjoakjen seenen un woo wie dise bie ons plonen un derchfieren. Un dan aus tweedet sull wie an uk halpen, äaren Wajch von Foarmwirtschoft driewen to vebätren, niee Sorten Jetreid to vesäkjen un Ieedbodembewoarunk to praktizieren bie äarem Launt beoabeiden un soo wieda. Un doatoo sull uk wäa von onse Sachkundje eenfach mank an wonen, Poat woaren von äarem School-, Kjoakj- un Wirtschoftsläwen. A. A. Wiens von BC beschreef en sienem Breef un Berechte uk de väle Ooltkolonia äare groote Ontofrädenheit ooda soogoa äare Bettakjeiten äwa äare Ooms wäajen äa strenjet Gummireifentrakjta-Veboot, woont an daut wirtschoftliche Wiedakomen uk noch väl schwanda muak. Hee beschreef uk de väle Ooltkolonia äare Ontofrädenheit met äarem emma noch deepa eraufsinkjenden Schoolwäsen, woont an selfst aul soo schlajcht fa daut Läwen väabereet haud un derch de Ooms äare Unjadrekjunk noch bestendich aum deepa eraufsinkjen wia, soo daut äare Kjinja noch weinja lieeden aus see jelieet hauden. Un Wiens beschreef uk de Ooltkolonia äaren grooten un emma noch toonämenden Mangel aun Siedlungslaunt un soo wieda. Krakjt dise dree Dotsachen hab ekj en jane Joaren uk aul sea kloa jemoakjt un beobacht. Oba wan dit mank ons domols uk weenichstens en de mieeschte Fälle aul soo jewast es, aus A. A. Wiens daut en siene Berechte jeschildat haft, dan finj ekj daut oba doch noch een bät schwoa to vestonen, waut Wiens selfst un uk eenje aundre Mana sikj domols fa Wieed to brucken erlaubt haben, wan see opp äare Meetings un bie äare schreftliche Uttuschungen äwa dän Toostaunt von onse Jemeenten, onse Schoolen, onse Siedlungen un onse Menschheit em Auljemeenen en Mexiko derchräden. Daut dit aula soo jewast es, daut haft mie, wan ekj daut aula laus, waut en de väle Berechte un Uttuschungen tweschen MCC-Beaumte, Konferenzbeaumte, Canadian Mennonite Board of Colonization Aunjestalde, un de veschiedne leidende Mana von aundre mennonitische Organisationen un von soone von onse Menschen, woone fa de hundade sea ontofrädne Breeda met an korrespondieeden, jesajcht worden es. Ekj sie doaderch, daut ekj aul dise Sachen jeläsen hab, noch väl stoakja doavon äwazeicht, daut, wan soo väle von onse Ooltkolonia un Sommafelda Mennoniten domols jleewden, un väle uk vondoag noch jleewen, daut daut MCC eene Jemeent ooda eene Konferenz von Jemeenten es, doavon häakjemt, daut daut MCC en Cuauhtémoc äare Nootlinderungsoabeit derch de Hoffnungsauer Jemeent äaren Prädja Bernhard H. Janzen tietwielich jedonen haft, un daut, wan MCC-Beaumte un Konferenzaunjestalde opp onse Siedlungen domols aulahaunt Unjasäkjungen aunstalden, mieeschtens gaunz onen de Jemeentenleida, de Ooms un de Väasteja to informieren, waut see jeschekjt wieren to doonen, uk doatoo biejedroagen haft, daut onse Lied daut soo oppjefot haben. Dan, wan daut uk aul Woarheit es, wan A. A. Wiens säd, daut väle, sea väle Ooltkolonia un Sommafelda en jane schwoare Joaren sea ontofräd un soogoa betta jeworden wieren met äare jeistliche Leidaschoften un toom Deel uk met äare Väasteja, wiels dee an nich holpen, een trigj no Kanada waundren entoleiden, un uk nich wellich wieren, de Kolonisten äa Schoolwäsen to vebätren. Un daut see, enne Städ fa de bosich toonämende Tol von laundloose junge Famieljes Siedlungslaunt to veschaufen, bloos noch emma strenja jäajen een Gumreifenräda brucken oabeiden un soo wieda. Dan es daut oba uk goot to vestonen, daut, wan doa boolt een MCC-Beaumta un boolt een Konferenzbeaumta, mieeschtens gaunz onen Ooltkolonia un Sommafelda Eltesten un Ooms to sajen, wuatoo see aunjeschekjt worden wieren, un dan mank Ooltkolonia un Sommafelda romschneppaden un sikj doa dan bloos informieren leeten äwa waut de väle ontofrädne Buares to sajen hauden, daut soon Romschneppren dan leicht faulsch vestonen woaren kunn. Un daut dit de Ooltkolonia un Sommafelda nich Kloarheit jäwen kunn äwa wäa wäa wia. Un von aul disem ut jeseenen, dan es daut eejentlich werkjlich sea schod, daut daut MCC äare Nootlinderungsoabeit en Cuauhtémoc un bie de Santa Clara Siedlunk domols derch de Hoffnungsauer Jemeent äaren Prädja jedonen haft un daut de Konferenzbeaumte äare Unjasäkjungen doa mieeschtens jemoakt haben, onen daut see Eltesten, Ooms un Väasteja doavon jrintlich to informieren, waut see jeschekjt worden wieren, en de mennonitische Siedlunk doa to unjasäkjen un wuarom. Oba fa de MCC-Beaumte to seenen, dan deed daut MCC äare Oabeit en Cuauhtémoc gaunz eenfach krakjt soo, aus see äare Oabeit mieeschtens, weenichstens aum Aunfank, eajens sest wua uk doonen, wan see wua en eenem nieen Launt eene niee Oabeit aunfangen. Un daut es, wan doa, wua see eene niee Oabeit aunfangen, eene lokale Jemeent ooda eene aundre Organisation es, woone doa eene jewesse soziale Oabeit deit, dan doonen see äare Oabeit doa tietwielich mieeschtens derch soone lokale Organisationen. Ekj sach daut domols en de 1950a Joaren aul soo, un ekj see daut nu, nodäm ekj soo väl von dise Korrespondenz jeläsen hab, von woone ekj ju nu waut metjedeelt hab, noch väl kloara soo, daut de MCC-Beaumte un Oabeida un uk de Konferenzaunjestalde kjeene Onunk doavon jehaut haben, von woo Ooltkolonia un Sommafelda Mennoniten en Mexiko aul dise Sachen beuadeelden, woone see doa mank an deeden. Dan, wan see met dän äare Beuadeelungen en soone Sachen bekaunt jewast wieren, dan hauden see en disem Faul bestemt nich de Russlenda äaren Prädja Bernhard H. Janzen fa äare Zwakje en Cuauhtémoc jebrukt. Oba de Leidasch von soone mennonitische Jemeenten ooda Konferenzen, woone derch daut MCC domols aul aulatoop en väle Lenda Nootlinderungsoabeit deeden un uk vondoag noch emma doonen, dee haben en Chihuahua domols, fa mie to beseenen, sea onbedocht jehaundelt, endäm see tietwielich äare Nootlinderungsoabeit mank ons derch eenen Hoffnungsauer Jemeentprädja deeden. Dan de jeistliche Leida von Ooltkolonia, Sommafelda un toom Deel uk Kjleenjemeenta Jemeenten, dee hilden domols, soo aus ekj daut dan venomen hab, derchut nich opp Prädja Bernhard H. Janzen. Un wiels daut MCC disen Prädja en Cuauhtémoc domols fa äare Zwakje jebrukt haft, soo see ekj daut, haben soo väle von onse Ooltkolonia un Sommafelda Mennoniten un toom Deel uk de Kjleenjemeenta daut domols soo oppjefot, aus wan daut MCC eene Jemeent ooda eene Konferenz von Jemeenten es. Un daut es sea schod. Ekj kunn noch sea väl mea sajen von waut ekj en dise Korrespondenz finj. Oba ekj well nu hopen, daut waut ekj ju metjedeelt hab, een eenjamoten kloaret Bilt jäwen woat von waut en de 1950a Joaren mank onse Mennoniten en Mexiko passieet es. Un uk von wuaderch soo väle von an sikj von däm MCC soo een Bilt jemoakt haben, aus wan daut eene Jemeent ooda eene Konferenz von Jemeenten es. Ekj well hia ditmol oba bloos noch eenmol sajen, daut MCC es nich eene Jemeent un daut es uk nich eene Konferenz von Jemeenten. Oba daut es, soo aus maun daut manchmol jenant haft, de väle mennonitische un Breeda en Christus Jemeenten äa Oam, derch woonen de väle veschiedne Jemeenten ooda Konferenzen toop äare Nootlindrungsoabeit en väle veschiedne Lenda jedonen haben un noch emma doonen. Un daut wia domols uk äa Oam, derch woonen see toop äare Nootlindrungsoabeit en Cuauhtémoc fa soo väle Ooltkolonia un Sommafelda Famieljes ut opprechtje Metliedenschoft jedonen haben. Ekj hop, fa dee von ju, woone bot nu noch jejleeft haben, daut daut MCC eene Jemeent ooda eene Konferenz von Jemeenten es, fa ju woat, waut ekj doawäajen jesajcht hab, ooda waut doawäajen jesajcht es, jenuach sennen, toom vestonen, daut daut nich soo es. Daut MCC es nich eene Jemeent un daut es uk nich eene Konferenz von Jemeenten. Oba daut es de veschiedne mennonitische un Brethren in Christ Jemeenten äa Oam, derch woonen de väle veschiedne Jemeenten aula toop äare Nootlindrungsoabeit en väle veschiedne Lenda en dise Welt jedonen haben un noch emma doonen. Un daut es dise Jemeenten äa Oam, derch woonen see uk aul sea väl veschiedne Dinja fa ons Ooltkolonia un Sommafelda Mennoniten jedonen haben un uk noch emma doonen. Hia mott wie fa dit Mol wada aufbräakjen. Näakjstet Mol een bät mea von waut daut MCC dan en Werkjlichkjeit es, wan daut nich eene Jemeent es, wanea un wuaderch daut entstonen es, woo daut vondoag organisieet es un wuaderch daut äare Jelda saumelt, om äare groote Oabeit doonen to kjennen un soo wieda. Bot näakjstet Mol. Ekj sie George Rempel.